W. Now you're dead, cause we killed you. We took you by surprise. Ooh. Ha! They just saw me roaming the forest and said, let's kill those guys. Yeah, good idea. You're a squirrel who somehow has money and sometimes swords and shields. I don't care if you're a cute bunny, I'll kick your ass for me. So let's do your corpses, we're happy that you're dead. We'll have this la la la, you're dead, la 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 la, we killed you, la la la. No remorse, la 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 la